Pamiarsa, ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, krama Bali muatang panuntun spiritual ring sajeroning nglintangin kauripan, mangdane sida anut sareng tata titi susila miwah nenten lempas saking ajahan Dharma sane mamargi. Tios pinaka pamuput ring sajeroning pamargin upacara, kawentenan angga sulinggih ring Bali taler kabuatang pinaka suryan jagat saha pinaka panuntun spiritual umat. Rauhe mangkin, kawentenan sulinggih ring Bali nenten wantah pinaka pamuput upacara, nanging munggah dados panuntun umat utawi suryan jagat. Napi malih ri tepengan sakadi mangkin kabuatan pisan tuntunan mangda krama sida nyansan eling, mulat sarira miwah ngeret indria, nenten ja ngulurin indria. Ring galah ungkuran sampun sayan akeh krama ngadegang angga sulinggih saking akademisi, sakadi sane wau kalaksanayang ring Griya Pidada Klungkung, ritatkala ngadegang pedanda anyar, malarapan upacara padiksan. Ida Pedanda Gede Pidada, salami walaka pinaka akademisi, dados dosen ring Program Studi Sastra Bali Universitas Udayana. Ida sampun medalang makudang-kudang buku, saha sampun muputang pendidikan S3, tur maning pinaka pelatih yoga. Majanten pamargi inucap kasanggra becik, mawinan kadulurin antuk pangorohan inucap. Sang Mraga Suci inggih punika sulinggih kaaptiang sida ngicenin tuntunan spiritual majeng umat, utamannyane majeng para yowanane ring tengahing aab sakadi mangkin. Mangkin saking perkumpulan Pranda Sulinggih cabang Kabupaten Klungkung. Selain muciang raga juga nanti pada saatnya akan ngulu kepala seraya, memberikan pencerahan kepada masyarakat. Jadi seorang sulinggih, pranda harus bisa meningkatkan kecerdasan intrapersonal ke dalam dan ekstra dan interpersonal. Nah, sehingga tidak saja hanya muput karya, tetapi juga bisa menjelaskan, menambahkan kepada masyarakat umum, apakah itu tidak, maksudnya tidak sekedar pengetahuan, tetapi juga pemahaman. Sehingga oleh karena itu, dewasa ini perlu adanya sulinggih dalam ini kami pranda yang juga memiliki kecerdasan intelektual. Jadi, karena masyarakat, lebih-lebih anak muda, perlu mendapat penjelasan, pencerahan, sehingga apa yang digelar dalam suatu yadnya itu bisa dipahami oleh masyarakat secara baik. Ring kawentenan inucap wantah matetujon mangda sulinggih sida ngamargiang sasana pinaka sulinggih sujati. Mawinan dados sulinggih tios pinaka pamuput upacara panuntun spiritual umat, taler dados imba tur maning tuladan majeng krama sane muatang selah pamargi antuk ngamargiang kauripan sane santi. Juliana, Bali TV.